اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا. Ka leupah teuka PKI nyan, hana eu até awak kamoe, até ureueng Aceh. Hanjeuet lôn bahasa Indonesia ilôn. Hanjeuet kamoe bahasa. شتت شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله يا الله يا الله. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا هازم الأحزاب، اهزمهم، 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 وانصرنا عليهم. Ya Allah, kami letakkan Kamu di batang leher musuh-musuh kami, dan kami berlindung dengan-Mu dari kejahatan mereka. Ya Allah, hancurkan kumpulan mereka. Nyoe ka geutuntut keumeurdekaan. Keumeurdekaan bansa Aceh payah hana jak rundeng kamoe, ngon Jawa hana jak rundeng. Jih teubiet nanggroe kamoe hinoe beutilok jak woe nanggroe droe. Allah Taala ka lheueh peugah saboh bumoe-bumoe keu jih deh, han jih jak peurintah keunoe nanggroe Aceh. Cengkamkan anjing-anjing-Mu kepada mereka. Ya Allah yang Maha Memaksa, Ya Allah yang Maha Perkasa, Ya Allah yang Maha Membalas. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Yang turunkan kitab, yang gerakkan awan, yang tewaskan tentera Ahzab. Kalahkan.